Барадхъахъхъӕнӕн органты кусджытӕ ӕрцахстой, героин чи уӕй кодта, ахӕм закъонхалджыты къорд. Тверы областы ӕртӕ цӕрӕджы туристты хуызы ссыдысты республикӕмӕ ӕмӕ алы рӕтты уӕззау наркотик парахат кодтой. Фыдгӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуы систой фатер хаццоны ӕмӕ радыгай ӕмбӕхсӕнтӕ кодтой. Цалынмӕ сӕ иу тыхтон ӕмбӕхсгӕ кодта, уӕдмӕ иннӕ та бынаты къам ӕрвыста. Оперативон сгарӕн мадзӕлтты рӕстӕг наркотик уӕйгӕнджытӕм ссардтой героины иу килограмм бӕрц. Уымӕй саразӕн уыд 4000 дозӕйӕ фылдӕр. Фыдгӕнджыты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 228 уацмӕ гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Сӕ ӕнӕзакъон миты тыххӕй ныр гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой дыууын азы онг. По полученной оперативной информации было установлено, что... Оперативон хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ссыдысты Твери областы цӕрджытӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кодтой героины тыхтонтӕ парахат кӕнын. Азымджын кӕй кӕнынц, уыдонӕн сӕ фӕд-фӕд ацыдысты пъӕлицӕйӕгтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ ӕнӕзакъон митӕн хаццоны систой фатер ӕмӕ уым цӕттӕ кодтой марджы дзӕкъултӕ.